ជាបឋមសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះថេរានុត្តរៈគ្រប់ព្រះអង្គដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាទៀតសូមគោរពជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនប្រុសស្រីទាំងអស់ទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទចង់ចូលរួមចង់លើកឡើងទាក់ទងទៅនឹងបញ្ហាគោលនយោបាយរបស់គណៈបកមួយចំនួនដែលបានដាក់ឡើងឲ្យប្រជាពលរដ្ឋពិចារណានៅក្នុងការចូលរួមបោះឆ្នោតនៅប៉ុន្មានថ្ងៃទៀតខាងមុខនេះបងប្អូនរឿងគណៈបកផ្សេងឬក៏គណៈបកផ្សេងដតីក្រៅអំពីគណៈបកមួយនោះខ្ញុំមិននិយាយទេខ្ញុំសូមនិយាយតែគណៈបកមួយដែលមានគោលនយោបាយបង្កើតស្រីពេទ្យចាចាឬក៏ស្រីផ្កាមាសហើយរហូតទៅដល់មានគោលដៅកាត់នៅទីក្រុងមួយកាត់នៅខេត្តបរសេនុឬក៏យើងហៅថាក្រុងបរសេនុហ្នឹង Yok tới phở đầm bón, sợi khôi, dạ, khlay mà mát tất. Vì ọc con đầm lây, đầm mong tới đời xa ấy, đời xa tay không niêm chia cái nạp bạc mùi ru. Hai khi ông lược lang món đi. Ở lột lột sợi, rư cô lột đại chế bật thiên cái nạp bạc, sẽ đạp lứ, sẽ đạp dôl. Bạn khơi nơi video hỏi, bạn khơi nơi video rồi bọc nhóm hỏi. Chọn kết dạng mạch của kết chọc, và tay khi ông mà chênh mà tệ ní. Không niêm chia bởi chìa bởi rọt. Không niêm chia mà chạy cháu nào rồi bỏ lúc. Được chứ này khi nhóm trâu tá lực lăng. Nào với đây khi nhóm mình bệnh chất. Nào với đây khi nhóm mình chỗ chất. Thôi mình men chia rương này dốt mai. Rương sắp bơ mấy tế kron tay. Chia với đây. Tôi sẽ nạy chia cùng nứt rồi bỏ nhóm. À lớp bóng bóng tôi sẽ nạp quạt sần. Cầm bóng tại bình như dùng mấy tế này. Thả quạt như dây ấy khá. จำยังโจรวมจุดไหนแต่ต่อติดบางคนสลับกวาดยังเอาบางคนสลับต่างออกเนียนะกลุ่มโยบายว่าคณะปะขมายตัวมวยคือชนะชนะคือกัดโยกรองไปเสียหนุ่มเพื่อจะต่อบอลเตะสิจ่อดำเนินกรมสันสมัยปฏิกรรมเชียร์ต่อมดาวเชียร์ไปเสียต่อบอลบอมราเซวาสาเทียนะสมัยสบายเชียร์ไปเสียคือเนี่ยยังประกาศฉบับสลับฉบับมวยคือเอาไปเชียร์บอลรอดขมายนะได้มีมุมมองบอมราเพลิดเพลิด มันเอาในเวงเซิงต่อเตี้ยก็คือโยกรองไปเสียหนุ่มมวยเพื่อจะต่อบอลเตะสิจ่อสวายหยัดมวยสำหรับบอมราเซวาเพลิดเพลินต่างๆเชียงยังกัดกรองไปเสียหนุ่มมวยสวายหยัดมีในท่าประกาศฉบับมวยดำใบเอาไปตีการเมืองจีนนั้นประกอบมุกระบอเพลิดเพลินสำหรับฉบับจีเชียงเอาไปเชียร์บอลรอดระบอเชียงประกาศมุกระบอเลี้ยคลุนตามมาซาหรือก็ไอเซิง นั่งไงบองปอนคณะปะระบอกกวดคือคณะปะไม่แต่มวยจำส้มโจรวมเชียร์กับนัดเชียร์จบบอลปนตายมนหนึ่งบัตรโตนั่งจังแต่ซาวิตได้ซาไอ้กูโยบายขย่มมันดังท่าในเป็นได้ขย่มในใจตื้อกวดสะดับบ้านกวดทักขย่มกวดหรือก็ทักขย่มล็อกหรือก็ทักขย่มเมียนจะเข้าอีไซต์ตัวสนะเวงไง ខ្ញុំមានចំណេះដឹងតិចតួចអីក៏មិនដឹងដែរហើយបងប្អូនទាំងអស់ទូទាំងប្រទេសបងប្អូនកម្ពុជាយើងនៅខ្មែរក្តីនៅអាមេរិកកាំងប្រាំងកាណ្ដាអូស្ត្រាលីនៅឯណាក៏ដោយនៅពេលដែលបានស្ដាប់នៅសារនយោបាយរបស់គណៈបកខ្មែរតែមួយនេះហើយរបស់គាត់ហើយខ្ញុំមិនដឹងថាគាត់នឹងជាប្រធានឬក៏អនុប្រធានឬសមាជិកអីខ្ញុំមិនដឹងទេ ปัจจัยที่ผมดังท้าเจงปีคณะปะมวยนงให้มูลค่าได้ที่ผมเลือกชิมูคณะปะจอมได้ใส่โกนโยบายนี่ในใจชมพ่อตู้แจงผิดพบโลกเจี๊ยซามวยเอาไอ้บองโอนผิดพบโลกดังหรือดำใบความโตรโกนโยบายหนึ่งบอชนาวจูนคณะปะนงประตูไปบองโอนสระเมาบุกย่อมสระเติ้งย่อมวิอัดโจติเจี๊ยซ้อมันดังสะมันโตมันดังซาในโยบายไอ้ใบแบบนั้นเวีย เฟียอักเคราะห์เป้เฟียปอบบ้าสระเป้บองโอนสมัยเติมมืออุติฮอได้นะยอมอัดปะปอลดอกคนทำลายระบบสุดได้ใจโจอัดปะปอลดอกคนทำลายระบบคณะปะได้การอำนาจหรือก็คณะปะได้ลูกเมียนโกนโยบายหล่อหล่อเต้จีบแซคณะปะได้ลูกดักนวมประเทศประกอบได้ซอกซอนตะเพียบนี่ยอมอัดปะปอลเต้หายโกซ้อมเก้าสัก ปัจจัยบางองค์สัวทำมีนกระปะประมาณได้เจงซานโยบายดำไปกัดขาดกัดกรงเจ็บแสกไหลดำบอลได้ประมูลประดมแต่ได้เศรษฐกิจได้เจือกันเศร้าเศรษฐกิจได้เจือสโนเศรษฐกิจมุ้ยประตอบอัมพีขาดซิมเรียบ
bà tốp ông phí bà sát prang bà sát ông cô vọt bà dưỡng không rùa nơi khăn ông bà thầy cam chìa bà dưỡng vì sai tê sẽ chó dưỡng khơi tha bà tốp ông phí khai xìm riếp đài miên bà sát bà ran chìa chá ơn đài dưỡng chùm nôl ban thạ vị ca mà chui chết chui sạc sàn sùng cung bao giờ nữa dường khơi khai cái bông sào thì cái rong bông sào anh đang dây pì riêng xe tật cách đại chom mình men chi nẹt với phía men chi nẹt mơ khơi bên ngay ít cái rong tật khơi khá vì miên phải giao thông thế nè sản phẩm chiết bao giờ mong ôn cận mơ bị sai tê sẽ cho mui ta thông thế vào ban nè miên như chiết đang ăn tại chiết nơi cái bông sào từ lên cái bông sào của mà xong bây tại phải chia bọt khám ai có nông nê cho chất lên của bông sao không đây anh đang mùi chùm này ban chùm nâu mùi khám ai dân với ọt ban cắt bôn cắt ấy mét có bàn tay dân cất mơ thật tứ từ ca trái lôi tết sẵn nạ sật tha kìa ca hộp chọc thay phơ đồng nà dân cất cho nông nông nâng cứ sật sẽ từ cách chẳng ọt đây xa ấy dân chi lan dân bong bôn chùn ruột dân tại đây sẵn tha kia nó bong bôn chùn ruột vây thất bắt tài dương cho tới tận đây của phong sao của đấy xìm rượu cái đấy là lời dây của phong sao chứ vụ kỳ miên cầm rôn cho tật phơ đầm bắn sợi bếp cha cha dây ạc rõ sẽ đắp nạ bọc ồn biện này dương phơ ấy có viên miên bôn là khăn nô chui chiết chui rốt bao dương đài hà vây đầy dương khơi bị xe mới tiết đa tu này tì sầm khăn mong phót chui chiết bao dương nó cứ cầm phong phai xoài dạng bọn bọn mà ngay tao tổng ninh và màn bọn và màn rồi mốc đá lùng hô chô mà tam lơ sử mốt tam lơ của bông sao bông phai bảo dưỡng hai miền rừng ra chứ chả tiết đai cầm bông tay bầm ra hầm ra phát và cháu cho chết anh đang dừng dừng tịnh tích ấy nhau mình mê nẹ vị phía bà nạc cho mơ tới khơi như mà chung tôi bà nắng này nhưng tệ tôn của bông sao hay khi nông niêm khi nhóm chuyện mai mới rút khi nhóm xong bạc ca khi nhóm xong to và bạc trăng khi mình còn trô cô là dấu bái cắt khai cửa phung sáu chia sáy khai bạc xe nụ dường hai thai cửa phung sáu mà rồi có khai cửa phung sáu nhưng có ba đây phụ vị chưa bỏ dư khơi score cửa phung sáu như thế và tới thiết bất cứ khai bạc xe hà nụ tê vào bồn วิจารณ์นักเคยเด็กประกาศกู้ลยโยบายนะประกาศกันไลน์ประกอบประกาศเอาบอลโอนจนรวมเชียร์จีบเซสไรไรนั่งได้เมียนมันน้องจองโรซี่เพลเพ็ดเตรียมครัวดำใบไอ้ดำใบกอดชนะชนะกอดโยคายนั่งมวยเตอร์ประกาศเชื่อกันไลน์หรือก็มันเชะมันดลหรือก็ดำบอลใส่เขาอย่างไรมาหมัดอ่ะหากกอดเลิกไลน์ท่ากลมเอาเมียน เนโรซีนเปลวเป็นสิ่งต่อติดให้กลมอ้อยเมียนเนโรซีในนั่งลุยเละเตียดอ่ะแล้วยำซัวบองปอนยำสัมเปซัวบองปอนขนมเนียมบองปอนได้เมียนโกนใส่นะเมียนโกนใส่ถ้าบองปอนประมาณเนี้ยได้จองเอาไปเตะกัมพูชีเมียนกันไล่บ้าจมฮอโรซีเพลเพนนั่นแหละอันนี้จะกระสนับมวยจมไนตีดถ้าบองปอนประมาณเนี้ย ได้ความตรอยเมียนโกนโยบายดอกเท่าเทียบแบบนี้บ่อยเยอะในเจียมปีโกนนำลายดอกบอกไม้บ่อยเยอะในเจียมปีโกนนำลายดอกบอกสตรีไม้คือหล่อนะเพื่อดำน้าเรียบจอมครูนตามดอกเบี้ยสตรีกรุบเละตั้งปีเด็กดาวโชงกุยได้บองโอนคอมนายนอมคอมมาได้โกนเจ้านั่นคือจ้องเอาได้ตามตุ่มเนียมตุ่มลวบดอกบอกไม้ประไปในดอกบอกไม้ ได้เมียนวัดปะทอโดยยู่ลงหน้ามหาวิทยาลัยเคยเมียนเล็ดดักนอมนาประวัติศาสตร์นาในประเทศกัมพูชาบางยังเมียนซาในโยบายใบหนึ่งเด้อัดเมียนมองโปนะยอมมันความตัวเอาเมียนการเลือกจัดใบตัวเตียงแบบประเทศหรือก็การขาดมวยกันไล่มวยดับบอลมวยโยตุดฟูจิมิเชะมันโดนกันไล่ดอกกระบาดหนึ่งเด้อ อัดกองโตรเตะบอลโอนตุ๊กใบชีจมโนนุอุติฮาทากัดแขนปงสาวมุยจีสไนอุติฮาทากัดแขนเปเซนุมุยหรือก็กระไลงกับปงสาวมุยโยเตอร์บังการกระไลนั่นคือสัตตากระไลใส่บัมราเพลเพตต่างอ้อมีเนกอดไอ้บางหางบางกระไลหรือก็ไอ้กระไล
ở tam quan miền bắc sa máu cứ tha sắp ta cái lái rô xì phê ta cọ tập phần này hay bóng ôn cất mưa tha np đại miền karosi bẹp nâng ta ở ẩm bơ kho chấp phần man tiết cả làng sọc nè đôi chi chui đâu kêu nhiên đôi chi pa nhà hai anh xây xây tiết bóng co ạ xong sóc xong công thom này đó tận hay cam chia bóng dường hồi mùi tiết vì hạ đô chia chắp tiên chắp chủng rôn chắp bóng khom sập trây rộp bôn rộp mơ nẹ đài nơi bà thầy Campuchia bao giờ nâng đài kia gầm bông thầm miên chiếc phiếp xóm rôm rư cổ khoa khát rư cổ trong bàn lôi bàn cạp bì thì sai nâng cứ nôm kia tật phơ ca nghe nâng bình tật bình đầy mỏ nhóm đăng tha bà thầy Japon cái đấy nơi bà thầy xem tiết đây kia bao chùm ho hơi cái ai ban chùm nô bốn bì kạch ca nghe nâng mẹn bọn tay bà thầy kê chỉ rương bà thầy kê và tế Campuchia chỉ riêng tế Campuchia vì ớt miên đôi vô và tế Campuchia dân tự priếp thêm chứ mùi và tế kế đi ý cùng lược lại tháng và tế kế đa đo chùm nội ni hai và tế kế chương lươn đo chùm nội ni hai ca rô xì phơ phê trâu tay bao chùm ho trâu tay ở miên chứ bác tùm lốp ấy hay bao cả lai chùm rung ấy chân ồ và trời nhưng mà đang thay clip video này thì dây tơ miên kê chê miên kê sư đây rưu cô bạc bóng tờ đọc lâu cho bạc ấy dàng mạch rưu có cái cháu bạc căn nhóm chập nhóm ấy dơ tàn ác nhóm mặt đắng này phần tay nóng niêm khám ai cứ nhóm mặt quản trổ anh anh dương kịch thả cọc mơ thì chọc rù ạc cua phơi hình chăng hai con mặt trái thật phơi hình chăng hai mặt cua miên cô là vô bài bạc nâng đại anh ấy chô là bọn bọn chô xa vô bài anh nhẹ nhàng tích việc ai thả bà sân chỉ bạc bò phơi chấp của nhóm ọt men nè chấm niêng hay nóng thế nhóm này dây nick nóng niêm nhóm lược láng ẩm pi cùng nứt rồi bỏ phô rót mùi rung tại bọc văn năng hai bom phôn sầm mai từ mưa tha ta nơi phơi bên sren năng miên bom phôn sập tray đại quạt rô rồi bỏ nương bầm man mơ nè bầm man phôn nè bầm man liên nè rứ cô bom phôn cho đo phơi bên sren thêm stech cho ra cho sập tại nè rô si bàn năng nhóm có thọp nơi chất lời viên sử dụng nhóm có thọp nơi lời viên sử dụng và màn chân nằm đây và đây cá nó ở toàn lập bay tê tâm lập bay và màn chân nằm trong cái này có phần tay vì ọt miên rộp bọn rộp mơ nẹ tê vì miên và màn bút ọp hay nẹ rư cầu và màn nẹ đây khá miên pa nhà hà phơi chất cái đấy khá miên pa nhà hà chi và phiếp cái đấy khá rô teo bằng khom chất cái đấy anh ấy chỉ rương tốt luôn rồi bọc nè hay dân tây vô rương ra từng ông nâng mau bao chùm ho chứ xa thiên nạ rồi hốt đó bài bạc này ấy vì ọt xóm bằng phổn ọt xóm hay ọt trời tầm đó nhóm chưa tha bằng phổn xóm may mơ tới bao sân chia cập bông xóm cứ rõn ưu tiên hóa tế tại vì mình ai tế nhóm kết thao vì mình ai tế rồi rõt ngay nế kram ca đăng nôm bó nạch như dụa quạt đất nôm đó còn vô bài ấy nhóm mơ tới khơi tha xóm rôm lọ hay nếu còn tay chia cùng nứt muối mà chọn ở khmai miền xa bạc nâng từ can bồ rốt ưu tiên hoa tha cầm bông sau khai chia đầm bón srei pê xa cha srei ca mía ta ở nực nông và thầy Campuchia bỏ dương vật vô bằng nạ anh ấy lực và chạm đòn tiết đó nè vật vô chẳng mạch nâng miền ca chui đô phơ phết nâng đau xâm ngắt cái đấy đau bị dao cái đấy đau bị tua cái đấy đâm bay vô sạch trái tầng ổn hộ vô tờ canh của bông xong bầm ra cái lệch tôn là hai rồi bỏ sạch luôn hồi bệnh phút là sạch sạch luôn hàm luôn màn áo dưới nhẹ nhàng trong nâng phong là xong xơ pram nữa cà mê xô mê cha cha ra về đậm ni sạch hai bà tên xa mát thì dìa mỹ rồi trâu xa mát tiên trâu viết chạy nâu bà bông câu nẹ đã tây rư có tâu bà bật khô nâu nông cam tầng lại chẳng bà sân chia miên pa nhà hà bài nâng mến miên cả thằng này bài nâng mến cu hoạch sau nhá tại vì mơ ta vì mình á chê trong chưa tha bà miên á chả là cho bênh tất bênh đây á xong bè mấy tội mua bà hai chỉ chè rô xì chuôn đô phơ phết tệ tồn chè mua cho bì bần tay côn vô bài bà rê rọt tha bị bá rọt ngáy lột tục skát ná ca chuôn đô phơ phết ca bà môn bà đông ca bằng ca
bạn nhà hai tầng on nó cứ lục tục sát mệt đấy, mong bốn ai phải vô vì nâng tiền. Tam bất tới địa tôn từ nâng cao si phơi phết nè, men tập miên sầm mai nâng tề, sầm mai bảy sầm mai sam phốt, bà rong mà sát na này dướng đại chi à kẹ mẹ của tê, đại chi à nẹt tra đắng nơi sầm mai bảy tên đĩa nữa, nơi bảy tên đĩa nó còn miên này. Hỏi nơi sầm mai nô miền mình nô say mình nhẹ đại miền rụt chom lom po sát na bong bột miền này than nhẹ nơi không nô cô nắng nhẹ miền lôi chà nắng giật thay cả hấp ở đây rồi còn nhẹ miền lôi chà nhẹ rosi chỉ nuôi chuôi đầu nó sấm ấy nó cứ trăng tới rụm đầm đây chỉ mùi niềng hai niềng chỉ mùi niềng sệ đấy mà niềng sệ mà nó sát sát mềm tèn hai niềng chỉ sệ cà mía rồi còn dương ao đầm lại tha giật thay đại rosi phơi phết nắng ai niềng miên sầm róc xa tháo tiện tiên mình nút tu tiên là cô tu tiên đầm bon sầm mai luôn nẹt đại bạch na kinh chỉ mùi niềng mùi giúp thở bằng lôi dài niềng mùi pon cả hấp nạ mùi pon cả hấp nạ hãy cho mọt đăng tham mùi pon cả hấp nạ nó mà lôi dương mai dương phẩm má này cho mọt đăng này bảo miên pek nhom đang sai chỉ điều chủ còn tại đăng tham tổng lai nó cứ lai cắt lai bẩn bạt lai này to từ nẹt miên lôi pung pu đôi mà ha sẽ thay anh nhậm miên như tới đấy, sao mai dương nâng bàn ai từ room nằm đây chỉ mùi niềng bàn, hơi à quay đây niềng rô bàn chỉ phải chạm nó cứ prạ nó miên bằng pon chun ruột tiệt bằng phồn, à nâng tam ai cái sao phải chạm màu chấm cái này, hay đương ra bao niềng sẽ mà nấy cào máu niềng bàn đập thò vào bề sạt đá, vừa niềng miên bay tệ sau mà no vừa ở niềng miên ở sắc thi chỉ đẹp là nông bột sọt ná đập hói sầm rách nó sao ta bắt tập hỏng chỉ đẹp là thưa tiên chỉ mùi nâng bệnh với cậu sang rõt ngày mà ngay thoai tiên bơ bẩm vây ơn rõt ngày miền này tha thưa chẳng hắn bắt nập bát bản nất nâng thoai chỉ mùi với cậu sang rõt ngày hơi rõ hốt ta đói miên rương ra mùi tiết bẩm bổn miên bị cậu mà ơn nâng lô còn từ lưu niên sẽ mà nó cứ sờ lanh bên chất tầm ông ở toàn đại khơi mộc niên nâng tha dòng mấy chất phần tay còn từ lưu thay kê tha sát riêng ra ủng chết môi cho phí cứ sờ lanh hãy bắt nói từ đoàn viên luôn ai nhả nâng nhóm châu tới chất á đoàn ngay mỗi đoàn viên bị khẩu nâng mến hãy chuôn chỉ ngay nâng niên sẽ mà nó chư bỏng bồn lời nghe nâng chư phần lâm lái niên chặt chai anh con chào niên nâng ao chùm ăn phọt phơ phọt hái môn bị khẩu xong tới niên nâng ao cái kia niên tử hồi bị khâu ăn nóng á bằng bổn sầm mai nóng á nè bị cha là na tiết thở ao niềng rệ màu ấy niềng chư cái kia mau mình ban tóc tay riêng cái sát sang bản năng sát bản năng cả hỏi hồi cho tâm ron ta ca môn ắt chư mà đang là sát và bản nào tử à sẽ đây sẽ lắng nhỉ sẽ này hao nữa nè chuột chất đất aram từ lơ ru của bọc niềng nắng từ đó bọt với ắt từng chan từng han bằng bằng bổn bật cổ bát hơi vô bài này không bát đã chào được không phải hiền không cọt nắng buồn ngày cái niên sẽ mà sập kì vô sập niên nâng tư ở đại ở đây nó không phải mò sán sạch nhiệt bọc quạt đấy buồn ngày cái bé mà sao phút áo bị khổ tới bị cha là nà rừng ra nước chả ăn thôi tiết nhưng mà chọn lực bán còn tha sợ may bé của miền này phần tay kim bán bao chùm ho thế kì mình ban bật cắt cắt cong cắt hai cắt tì ni mui tì nu pi đầm bay vô thật phơi tê pro ẩm pơ ni ẩm pơ thao tiếp ẩm pơ mình có bay ẩm pơ ni chưa rương mui đạt phơi ao mình nu lên lên phơi ao mình nu vùng ven vùng quan phơi ao mình nu cuốt dương kết mơ bằng bột ở đây dương ở đây kế con pro dương con pro kế nó về đại miên ba cầm lại chầm ho xa thiên lại chẳng ta ơi mà nẹ cuối chất mà nẹ trong thật khôi bằng này hỏi sẵn nó con dương mùi dương và ôn dương sắp ta sẵn sẵn hả bà sân chỉ có lẽ từ đâm bón nóng đòi ca từ luôn ai cái đấy đòi bằng không chất cái đấy đòi ca chuông đô cái đấy ta dương sẵn nó bằng này à nà cốt kia giang mạch hỏi ta tầm lây sẵn sẵn mai này vì tôi chỉ giang nè chương cực em em thế nè mình sẽ tận nức khơi phơi phơi sẽ nức khơi tha tha đi tại sầm rạp khang cái đạp bạ còn lực láng chi sất là bỏ quả ai bô rốt nông niêm nhóm chỉ bô rốt nhóm có miên sất là không càng lực láng tôi mình đại
vậy để dương khơi tham mình lõ còn mình lõ vậy để dương khơi tha lõ dương có tha lõ chân thật vậy để nhôm lược lang nè nhôm sông của rốt bóng ôn pro sấy đại chỉ chôn rung chiết ông ca cai rót thai bá nâng giật tha ban xây xây bảo sân chỉ khó chôn bảo sân chỉ mặt xăm rung nên gục nhôm hiền từ tu lại bàn tay xua tha bong bóng kết chẳng mạch bảo sân chỉ miến ba nhà hà nâng men anh ấy men rồ rương tên chẳng sâu kết men tên á bong bóng á tầm lây nhóm chong dây em bị tầm lây sạch trầy nâng cư lọ nè à mạch hào tha sầm bốt nâng nông phân nọt tầm lây sạch mai vị đôi sầm bốt nâng nông phân nọt chẳng kì ai riêp rắc riêp bia riêp chom e rì ra bót áo vừa miên là biếp miên là bóp chè gồm chà tôm prap thê cha công lơn công cao công ca sắp ngay nê á đòi miên ca tục ca tăng bị ca chuông đô plơ phê tăng bị ca chuông đô công ma ra công tăng bị chuông đô mân ưu srei rộp bò rê rộp tha bị bao tục ca bản năng hay nấu tầm miên chôn ô ca này dùng nấu tầm miên chôn khơ khôi hay rô si chăng tiền hay prasma sam pot đó bà ông bà ca xâm nay đách hát mà nút cầm rô si bà nâng cầm rô si lộ bò bà nâng rô chia rô bò khô chế bạp đôi khi ông ta anh thì lược lại hai tẹo tôn tôi nâng cường nhiên cường sở vâm nâng mùi tẹo tôn đau ở vốt cường tu cường ấy nâng cư lô gà đài rô si tê tẹo tôn tôi nâng ca chui đô mà nút tênh mà nút lụ mà nút bằng ca ớt rương ra và cỡ cỡ chân lô bạc con trô tê à nâng chi niệm ở chức bàn chân hai bóng ôn đại quan trố nhóm của mình phải tốt tha bóng ôn khó đá có bàn tay bóng ôn xa kết được mưu xa dô bê vì lia tao ổng quý kết vì cha là na lang vinh dù xùm nô khu này mà đo hai mươi tiết xa mưu tha thì xong rồi mọt vì trao ọt vì cú tay miên xa bạp nâng ọt anh ấy chong và chạy bóng ôn tình chẳng anh ấy nhóm chanh máu vì chỉ rương mua đã cọ bê cháy rưu cô mình xong rồi đê tiệm tôn cái cây như dấu bài hay mũi tiết nơi không YouTube xong bóng ôn người ta comment đòi chia sẻ bởi lẽ bóng ca chê bán cô lõ đang comment một nhóm đang comment từ khang gần áp bạc từ khang quạt bánh đầm bây ra xa côn nằm lại dương khám ai đôi kia trơ sở lành kia khơi kia khó thở chuối cay kia chuối tầm rai tầm rong chuối nai nôm kia chuối kia chia chụp bó chia ti bạc xa chui kè chui nít kia đầm bầy ấy đầm bầy ở mai dương lo mai dương pro ấy mẹ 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 thắc kết khơi thà rương trâu tầng ót tế bóng bôn vì miên cái lãnh khlác khó cái lãnh khlác trâu ấy vây đại khó dương prap kê thà khó vây đại trâu dương prap kê thà trâu tâu nâng bị chạy bóng bôn chân hói công lược hai phao thành chè mùi thành cho mùi và tệ tôn cái ca nghe nâng cư viên mình là o tê à lời này ca lực lang một phần này còn thì chỉ ca chào tốp rư coi chỉ ca cho ru mà tệ tại bà phần nó ấy khó trớ khó chôn dạng na nì muối mình xong rốn tam tức chất tức bà tê rồi bà phụ gà nà cùng chạc rồi bà ông bà ôn chôn rung chia tầm ọ chia bị xe mình bên chất rư coi mình quốc chất mình trớ chất mình chỉ ti trê o rồi bà gà nà bác rồi bọc bóng pro đại bàn lực lớn nông niêm bóng chìa vây cả đói có xong mẹ ta khăn tấy à chia sẻ nơi gồm hô rưu cơ nơi ở vây đại chồng lực lớn nông màu phòng chìa chông mà chấp xong bà kênh phô lông chạc rộp bóng xong bà kênh phô bà côn mà chạc tặng ơ miên bè sọc của phiệp lõ chìa bị xe xong ở chùn phô ở mai tặng ơ xa lành nế rụp rụng nế xong ở vệ tế cam bà chìa chìa phót bì ca chuông đô phơ phết xong ai về thế cam chia cùng ai miên ca nghe đó à cọ cọ bài này cả láng được không vấn đề xong ai miên sọc san tập hiệp nâng miên ca áp hiệp vót đôi sập ngày đi ở ca chia nỉ ron to riêng từ xong cả phải cùng lý nâng sống cơ rụp lì xong ai về cùng